naneng masuk ma amang paditatta rapak do parhalado rap jongjong mahita law mono mono munasida jongjong mahita sudi. Burian itu hatta tapa sonang marohata asa tapuk kema masuk mamuji tu hatta marhite-hite edde sian nomor 525 ayat sada sahat rodi 2.
marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di purbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di idarohak ku Jehoba, ninna ibana do, haholongan saliling-lilingna hubahen makkaholing ho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala para sirohana sumurung, dipangidoroham naing mangulu jala martua hami sugut, nungaragam dalan nabi nahen ho manungguli rohanami, asa hutadahami hatu aun sugut, dibaheni hupaserep hami manuaing rohanami mangidos yan ho, sailehon matodim nabadia itu hami, asa porsea hami diholong di roham di hami, say hutangihon hami ma suaram, na mangapui hami ditiki para sirohaon nuaing, asa sapang hami tuhanguluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi ima patik ni dibata ima patik parjolo dohot lapatanna songonon malidok disi. Patik parjolo ahu do Jehoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan nii odo ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasa na adong. Olat nima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata lahu mangulahon nahum bart patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon nahum bart patik mi. Amin. Tangi ona
Tuadopan ni debata tatopoti madosatta nagudangi martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang pargugu nasu hatu dosan pardengkan basa doho jala rudi saliling-liling na do asini roham. Sai marpat muati maroham dihajahaton nami jala sai unang beingot dosa nami. Ay jujud do hami mardosa maradopon ho jala jujud do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalosyon ni hami dihatam. Ali Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalosyon nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ali Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabegema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosatta. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro hakku midah hamatian ni parjahat. Na lomodoro hakku midah hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Turpuk epistel di minggu tasadarion imanatar surat di sada raja-raja bidu 10 sia mamukamassian ayat sia saat rodi ayat 10 alu tajahama secara responsoria songonon ma didok disi masuk ma ibana disi tu bagasan sadaliang laos marborngin disi dungi di idama Roma hatani Jehovah madok tu ibana ahado niulam dison ale Elia dunginin na ibana ma ruar maho jala jongjong tudolo na di jolo ni Jehovah ay ida ma
naing mamulus Jehovah tokinari Roma haba-haba bolon na manorbangi akka dolok dohot mamulai akka dolok batu mardalan di jolo ni Jehovah alai dada Jehovah dope di bagasan haba-habai dungi salpu haba-habai Roma lalo alai dada Jehovah dope di bagasan laloi. Jadi dung begi si Elia suarai dihukumi ma bohina dohot sape-sape ni dungi ruar ma ibana laos jongjong di babani liangi dungi di ida ma rosa da suara nama doktu ibana ahado ni ulam di son ale Elia alainin na Jehovah matu ibana mulak maho tu dalan muhian tukan Damaskus laho maho tu si jalamiahi si Hasael bahen raja gumonggom Arom. Jadi manang ise na maluas yan podang ni si Hasael, ikon mate bunuon ni si Jehu may. Jala manang ise na maluas yan podang ni si Jehu, ikon mate bunuon ni si Elisa may. Olat ni masahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Hidup Tuhan tak Yesus, au dalani, au hasitongan, lau sau, doa modua, au dalani, au doa sitongan,
dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Shalom. Titing Minggu 15 Dung Trinitatis 20 bulan 9 2020. Sada topik dipapatar debata huasona marhite natinopana. Paduahon namar hobas boima tajaha di warta jemaata. Patoluhon tikting namasa. Sada pasaha tohonan situa. Sadarion Minggu 20 September 2020 Dung Sidung Jamita di Parmingguan Ari pukul 10 patupau ni huriata do pasaha tohonan hasituaon tu aka calon sintua naung marguru nasai laon diajari ni pandita resort anggiat ma aka sintua na manjalo tohonan sadarion margogo mangulahon tohonan nasida paduahon Parmingguan live streaming. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Patupa Huriata do acara Parmingguan live streaming di Parmingguan pukul 10.00 tikion. Tusude ruas ni Huriata nasoboi mandohoti Parmingguan di Garejaon boima Patupa Parmingguan di Bagas Nabe marhite na membuka aplikasi YouTube akun resmi Huria HKBP Harapan Jaya. Tusude ruas na Patupa Parmingguan di Bagas Tabe tapasahat ma peleata tu Huria marhite na mar transfer tu rekening ni Huriata Bank BRI nomor rekening tertulis di warta HKBP Harapan Jaya di haradean ni rohata pasahaton peleata parhalado pasahaton mauliate patoluhon sosialisasi pelean hamulateon gotilon. Sada program ni Huriata di tahun 2020 ondo laho manggohi anggaran ni Huriata ima Patupa pesta gotilon. Di Padan Narobi hari raya gotilon saya di Patupa manang diulahon bangso ni debatadoi namarhite namambaen parbueni na niulana tu adopan ni debata. Songon hamulateon ni rohata tu debata patudos 2 Musa 20 tolu ayat 10 sahat 10 pitu. Dang manggotil hita ala sopartani hita alai manggotil do hita marhite ulauta manang karejota. Usahata alani marhite ulauta karejo dohot usahata jupangan pasu-pasu ni debata do hita. Alani i songon tanda nilas ni rohata siala pasu-pasu ni debata pasahatotama pelean hamulateon ni rohata marhite amplop na pinarade ni Huria jala pasahatotamai di hari Minggu 8 November 2020 dan pola patupaota acara pesta ala situasi pandemi COVID-19 siaon paopaton pelean pengadaan dalan hombar tu sakap ni Huriata naing para dedalan akses haruar masuk tu Garejaon alani manuhor tano dohita 760 meter bidangna nalaho dalani dalata laho papungudana manuhor tano ima marhite pelean Dung Sidung Parmingguonon tikilaho haruar sian Gareja alani i sosoma rohata tapasahat ma peleata di Bagasan Poti naung pinarade ni Huriata. Palimahon, soso mamatuhi protokol kesehatan. Tiki mendohoti acara Parmingguan hita di Garejaon, naeng ma tongtong hita mamatuhi protokol kesehatan dalata laho pasidung penularan pandemi COVID-19 sia. Marhite mamake masker, dicek suhu pamatang, mamuri tangan, menjaga jarak hundul dohot tiki pasahat pelean sopola marsi jalangan ujuro dohot lao mulak paonopon di hari Jumat 10 September 2020 marujungolu do amata Saud Huta Barat umur 67 tahun
Nahina Baluhon ni Inata Boru Sitorus, alamat Jalan Famili Pitu RT 001 RW 0010 Rawa Bugel, Bekasi Utara, wilayah Bethlehem, manadikon sada boru dohot 2 anak. Saidi Pargogoi Jaladi Apuli Tuhatama keluarga Natina Dikona. Papituhon Parhepengon. Parhepengon ni Huriata di Minggion boi mata jaha di Warta. Saldokas ni Huriata per 10 September 2020 Huria 117.706.217. Pusat 1.398.375. Diakoni 195.908.815. Pembangunan 1.200.000. Pengadaan jalan 16.661.000. Transistoria 12 juta. Laos ni sosohon ma tusude ruas ni Huriata, asa talehon ma pelean bulana tabe. Tuhan ma nama masu-masu parhepengon ni Huriata. Ulang tahun. Torop ni ruas ni Huriata nama ulang tahun di Minggion 30 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata namandok di Poda 10 sia ayat 20 tolu. Biar mida Jahoba parohon hangoluan jal halakna sabam roha marsonang-sonang do. Dang manginona jea tu ibana. Songoni matik ting namasa dohot parhepengon di Huriata. Tuhan ma nama masu-masu. Shalom.
urung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate muna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hata namar pungu di bagasan minggu pasa 15 dung Trinitatis sadarion. Barita nauli di minggu ta sadarion di mana tersurat di Evangelium nisi Lukas bidu 10 pitu mamuka mai sian ayat 26 sahat rodi ayat 30 pitu songonon ma hatana didok disi. Songon namasa wujudi tikini sinoaki sumatusido sogot diaka ari ni anak ni jolmai. Namangan minum dona sida mangoli cala paboli hosa sahat rodi ari habo bongot ni sinoaki tubagasan parawi. Jadi Roma aek na sumari mangagohon na sida saluhutna. Songon namasa diaka ari ni silot mangan minum na sida manuhor manggadis manuan cala pauli bagas. Alai di ari halalao ni silot sian huta Sodom turun maudan api dohot barerang sian gijang mangagohon nasida saluhutna. Songonima masa diari na sadari dinagabe patar anak ni jolmai. Ya halak na dibilut pargijang ni jabuna diari na sadari jala dijabui ugasanna unang ma dialapi dinamijur ibana. Jala halak na di ladang laos songoni unak pola muli bana. Ingot hamuma nioli ni siloti. Agoan hosama na naeng paluakon hosana. Alai na agoan hosa ido na pangulu hosa. Udok madihamu. Dina sabor ngini dua halak masa podoman. Nasada do jakononna, nasada nari tulahonna. Rak maduda madua paropuan, nasada do jakononna, nasada nari tulahonna. Rak mangula hau mama dua halak, nasada do jakononna, nasada nari tulahonna. Jadi nina nasida mama ngalusi bana di dia mai Tuhan kabe didok matu nasida ya disi bakke laos tusido marubal akalali ima sahatna di joloni turpuk taon di sukun Parise do Tuhata Yesus Kristus taringo Tuha sosonggop ni harajaon ni debata. Jaladong do pamikirion ni aka Parise. Molo songgop harajaon ni debata songgop pamikirion ni halak Jahudi. Laos di tikiima. Malua nasida sian gonggoman ni tangan ni bangso nagugu di tanon. Alani hirim doro kanasida. Dina songgop arajao ni debatai alai hobar tuna pinikiran nasidaido. Ape haso songgop ni arajao ni debata dina rotuata Yesus Kristus nunga songgop arajao ni debata. Jalaikon pai maon ni colmaido muse adigam mamasa muse anggo ajal ni hasianganon. Jala identik do ajal ni hasianganot taringot tuharoro ni Yesus Kristus na padua kalihon. Alanido di haroro ni Tuhata Yesus Kristus si naeng ajaran ni Tuhan Yesus doa kaparise nang dohot sisian. Anggo haroro ni Tuhan Yesus na padua kalihon idang mapargor tapi
Jala topudo iso panagaman ni Jol. Jala danga dong nau boto adika mau bas na dohot sadi harina. Bahkan di dok tuata Yesus Kristus. Gari anak ni Jol mai dang dibotoi amaido nau botosa. Jala dang nagabe madok Tuhan Yesus Kristus. Aladang adong dihatako na di ka marina dohot obasna. Gabe laos pasobuhon ni Tuhan Yesus manasida songoni so marpakirimon jala so maniop sada sitiopon di bagasan apor seao. Alanido bae na diajari tuata Yesus Kristus nasida marite-ite pakatayonon bahwa hara jaon ni debata songgop manang masa topudoi laos identik do hara jaon ni debata nani do nai haroro ni tuata Yesus Kristus napa dua kali kon alanunga songgop hara jaon ni debata marite naung ro Yesus tutonga-tonga ni portibion alaidang do peti kinai ajal ni asianganon alaiko jolo manao do tuata Yesus Kristus jalaikon paluaon nado saluhut jolma sian gonggoman ni dosa ido haroro ni tuata Yesus Kristus itu tanon alani ima songo dia masonggotna topuna haroro ni Yesus Kristus na padua kali koni dohot ajal ni hasiangan no dilehot tuata Yesus Kristus do dua contoh tiruan uju di masa nisi Noak mangan minum do jolmai happy dang dipikir kon mananga goklas ni roh jala laos mangoli dohot pangoli hosa pamuli hosa disima nasida tarlalap disima nasida dang managam naik konadong masa bahenon ni debata tutonga-tonga ni portibion hinorkon ni pangalako ni jolmai di portibion naso parduli tu debata naso ingot nasida di debata jalan atotok paihut-ihut isap-isap ni daging nasabing lalap dang gabe mabiar mida debata tagan sumasa uhum ni debata di dok debatado tu sinoak pauli madi hosa ada para jala dilehot debatado nang dot akau kurana jala laos di paret tahot debatado nasida sabongo tu bagasan parawi rap dohot akka pahap-pahanan sudina dong di tanon marpasang-pasangan alai sahat rodi na naeng roaik na sumari dak parduli calomai gabe di rehei di parek keli do sinoak gabe laos di hasogohon nasida do sinoak dietong naung lalaen sinoak naung lari sakamar utoh-utokna ala pauli parau ibana di darat jala laos di si magabaran ningolu ni colmai nasida marpikiran bahwa nasida do namano tuhon saluhut na dietong rohana ala gogodo nasida ala sehat do nasida ala boy do nasida mangula ulaonna jala boy nasida manggotil marite-ite ulaonna dietong rohana nagabe lomo ni rohana sabing do nagabe jupang di tonga-tonga ni ngoluna tanpa parduli jala tanpa marhabiaran tu debata hape sopanagaman nasida masa mauhum ni debata mariti-iti aik na sumar gabe diago masa luhut na nasida alanina na yang kabara non patuduhon tu tonga-tonga ni ngolutna danga dong na ubotosa nasida diga maro uhum ni debata adiga mamasai uhumi denggad-denggad do sude dietong rohana jala laos ditikiope hita dinabongot kita tu tahun 2020 hirim do rohatna naeng dalanata do tahun 2020 di bagasan las ni roha jala di bagasan nagok pasu-pasu ni debata jalota di tonga-tonga ni ngoluta alai dak adong di bagasan pikiratna naikon masa pandemi COVID-10 siaon nagabi ko siaeon di sude bangso di tonga-tonga ni portibion mangai sude jol masuk panagama kiani ko masaon dang adong gabe sitio panijol madietong rohana ala ni
Sakit marhite-hite pandemi COVID-10 siyaw nama cai topu so panagaman ni jolma. Alani doa munak kadongan. Laos naing paingoton ni turpu kodo ita. Marhite-hite na masa di zaman ni Sinoak, marhite-hite na masa di tonga-tonga ni partikia taon. Hita do mangetong rohata na boy, ita mangulakon manotuhon sesuatu di tonga-tonga ni ngoluta. Hape dak kita na manotuhon, dak kita na boy mapain. Jala molo masa na binain di debata, dang boy dirita mangelak, dang boy ita gabe pasti dingi, ikut dalanata do. Alanima asa nakbe. Di namardalak kita nuaing di pardalanan ningguluon. Ikot totong do ita marhaposan tu debata. Jalan apa dua kon dilekon debata do. Dilekon Tuhan Yesus. Contoh. Tiruan. Tutonga-tonga ninggulu ni colma di hati ni masa ni silot. Asa unang lalap di tonga-tonga ni portibion. Halalapon na sidai sopar parduli kon debata. Manguli dohot pabolihos sana sida. Bahkan luar biasa pangalako na jahat di tonga-tonga ni ngolu ni colma. Laos marite-ite sianido istilah sodomi namasan waeng di tonga-tonga ni parnguluon ni akka colma di portibion. Ay dang mangoli dohot pabolihon antara ni parupuan dohot bawa be alay nung ngagabe dohot sa jenis. Cala laos dia kapartikiat tau penunga godang nuaeng di tonga-tonga niaka negara menuntut asa gabe direstui pamareta marhite-hite pernikahan sejenis dan nunga gabe geno ritik uto-uto ni jolmai apa di panopaon ni dewata di topa jolmai ala dak sikop di panopaon na parjoloi marhite-hite hola bawa sabing dibuat dosian rusuk ni bawailah majadihon boru-boru bae dongan ni si Adam. Alain waeng dikat dicol madodang boru-boru bedongan di bawah, bawa nama dongan na bawah. Dan unga gabi sega pikiran ni jol mau. Boru-boru dongan na boru-boru. Ima dohot istilah lesbian waeng na masa di partikianon, dohot homoseksual. Alani doa muna kadongan di caman ni silot topudoi dietong roka ni colma ditiki ni caman ni siloti dang adong naikon masa uhum dang adong naikon masa adopan nasida udan api barerang lahu mangago ngolu nasida sonang do dietong roa nasida mangan minum nasida tanpa ada hukum dari Tuhan alai sian naso panagaman nasida rodo hukum ni debata tu nasida gabe diri passon banasida. Alaya dong disida ota disuruh debata do asa haruar silot. Marhite-hite pangiduan ni si Abraham. Molo adong 50 ripassonom mudo Tuhan daw. Molo adong 45 daw. Molo adong parpudi 10 daw. Alay dang adong cupangi. Dingolu ni alak na mian di Sodom dohot Gomora. Alani do diri passo debata sude didok matu si Abraham suruh masilot haruar sia tonga-tonga ni Sodomi haruar do silot alaya lanunga di papungu-pungu hian harta disi daktar tadi kon nina tai hartai songoni ma pangalako ni colma di tonga-tonga ni portibion ala topudo parroni hamateani tu tonga-tonga ni ngolu ni colma lo jado colma mapa pungu-pungu kon harta lo jado colma laho mangaluluyakan arikot di tonga-tonga ni ngoluon di paguguk alai tongdo iko salpudo jala holan ngagodaki ani moloboy diusung 5 lebar papan tu situ madoki naneng dohonon na disi ala daktar tadi kon ni natani silot hita pemolo sotar tadi kok kita sudah nadi tanon boy do hita gabe lalap di si gabe tata ili tupudi hita pe gabe dohot hona uhum ni dewata alani ma di paingot kita sian contoh nani lekon ni Tuhan Yesus na topudo haroro ni Yesus si songon haroro ni panakko na so panagaman ni colma di sima naeng ingoton di colmai porludo pangaradio diri porludo ita totong mangarade di bagasan apor seaon agan pesodidok adiga maari dohot obas haroro ni Yesus na padua alioning
alai nungaradi hita jalahubas. Jalahara diota dohot aho basot tadi tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluon ido manot tuho kita nagabe do bongo tuara jao ni debata saliling nililing na manang nagabe laos dihamatean saliling nililing na ido hita. Molo di bagasan na porsiao kita managa maroro ni Tuhan Yesus jala totok taulako nak kanadinggan jala unang lalap pita di tonga-tonga niak kana masa di portibion gabe mangolu ita songon disikap ni pangalaho edonis nasay mga lului inatonggi ni na masa di portibion molo di sido ita lalap maita baenon ni hinatonggi ni portibion. Adong may nagabe kon marnarkoba, adong may kon namabuk, adong may nagabe dohot lao mangula isap-isap ni daging nga seksual. Ima nagabe si pasidingon ni jolmay. Dang gabe dala ni laho pasonak koro. Dang gabe dala ni laho mapain gabe bulus maroka menikmati ngolu na di tanon. Justru gabe mapain na susatu dirita dohita disi. Taboto doa munak kadongan marhiti-hiti akan mangulakon seks bebas di tonga-tonga ni ngolu. Godang donweng jolma nagabe di songkopi HIV AIDS. Nasahat ro ditikyot tong do pedang buya dong ubatna. Alaidang mabiar jolmai mangulakon na margati-gati pasanganna na mangulakon hubungan seksual. Ima akka hedonis naki na mga lului na tonggini na adong di portibion akka hisap-hisap ni dagingi. Molo di sido itan waeng di nama naga maroro ni Tuhan Yesus si alai sa hati dakko naroro ni Tuhan Yesus Kristus to pudoro alai lalap do ita di sito tong berarti tading mahita sian na sopanagamatna sordak mapitu di ita dak parto kapita di hanguluan saliling nililing naing. Napaduaho ni daw tadi turpuk ta sadarion di paingot tita. Asarade ita paluaho dirita sian sude namangi hoti hita di tonga-tonga ni portibio nakana tonggi. Rade hita paluaho dirita sian nakana tonggi nagabe mapahen ketagihan, ketergantungan, dohot na mapahen paholang dirita hita sian debata. Omma nagabe mabaik kita gabe ikon mangai uhum ni debata. Omma nagabe mabaik kita mangabat tita dan gabe tulus rohata laho pasahato dirita tu debata. Ala ni akka hina tonggi ni namasa di tonga-tonga ni portibion. Tonggi do ini an. Alai dampak ni na tonggi na nilekon ni portibion. Dada tonggi di ujungna. Alai hapariron, hapaeton. Rodi saliling nililing na ay hamatean saliling nililing na do naikon tagamota calota di tonga-tonga ni ngoluon. Dihamunak kadongen na naeng majalo tohonan na situaon sadarion. Naeng tugihono ni turpukod do hita. Dinata radi hita mamiliho dirita. Lahomak kumasi ulaon ni debata. Totu di sini haradeo ni rohatai dang gabe kola pengakuan sabing na gabe hatarida ni haradeo ni rohatai. Alai haradeo ni rohata la romang calo ulaon sia tuhatai. Pangulah hono taido. Jalalaos rade ita mangalok kangi dirita sian hina tabu hina tonggi nina masa di portibion. Di sido ita gabe bui rade makubasi ulaoni dohot dinggan. Alai saliling tarihot tita di hina tonggi nyak kanadong di portibion. Di sido ita gabe mardua haporseaon. Lako mangulakon tohonatai di tonga-tonga ni portibion. Sehingga kita akan terlena di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluon. Jala lalak mahita di si. Gabe ujungnya di aroro ni tuata Yesus Kristus si. Dan gabe partoha pita di hanguluan na pinaradi nai di hiyakan na porsea. Alai gabe uhum masih tagamota. Alanido amunak kadongan mungkin dokonot tadora. Di tonga-tonga ni pakubasio ni macai dok doi. Tutu dok. Alanunga di lekot debatatu hita dia pehon ulaon na doki. Iko tuhukot tadui, iko porsanot tadui. Saliling hita di loas debata di tonga-tonga ni portibion. Jalanunga apen waeng tohonan itu ita, jala laos di sido ikon margogo ita, laho makalupakon akka hagiot ni portibion.
Di sido ita ikon margogo mangotapi rohata sianak kana boy mangalalapi ita di tonga-tonga di Portibion sehingga tidak akan tertinggal nagabe pakubasiota dohot nagabe pangajariota di bagasta maradopo na kay anak kota sehingga kita betul-betul menjadi seorang tokoh imam nagabe dihaporsiai keluarga nang dihaporsiai ruas ni huriat tape molo didok Apostol Paulus tu si Timoteus di sada Timoteus tului ulaon na denggad do na mga lului ulaon hasituaon tutu dodang na dilului hamu ulaon hasituaon ni alay na pinilit ni Huria marhiti-hiti akka wilayah do hita na yang marhubas di tonga-tonga ni Huria alay singotot tadi sinakpe wilayah ruas nadong di wilayah manodo mabilit tita ikorajumat tadoy na debatado mamilit tita ikon ingotot tado na totong mempertanggung jawab po tu debatado ita di pakubasion na tajaloi danggabe pertanggung jawaban tu padita dak pertanggung jawaban tu ruas alay pertanggung jawaban songot tohonan nasahat tajalo sadarion debatado na mangalehot tohonata saliling dileko debata kesempatani mangulah ita di tonga-tonga ni Portibion ulah honot tamai cala totong managam haroro ni Tuhan Yesusi di bagasan benget dohot di bagasan pos niroha asa taruli ita di harta rajao ni debata nang keluarga pihak kainanami molo amat taon majalo tohonan sadarion 2 kali lipat tohonan na di jalo hamu sadarion nak kaina gabe toho mahamu inatani situa molo taja halapatan ni tohonani marharoroan sian hata 2 dui hatani toho dohot an lapatan ni hata tohot tepat asa tepat amat tao gabe situa neko diduku kamu akainai do molo gabe marpahean nageredo hamudang diduku kamu amat tao gabe situa dak toho be amat taon gabe situa alani ngagabe di baik kamu lea situai alai molo denggan do hamu marpahean denggan marparangi denggan marpangalaho ido nakinan idok nai toho mahamu inata ni situa asa toho nani toho do inata siadui toho nagabe inata ni situa sarupa doi dohot tohonan siut tiapang molo siut tiapang boru toho doi gabe boru di tonga-tonga ni namar pestai toho doi ibana mana majalo tuduan di siut tiapang nagabe martohonan alani dipatuduhon pangalahoi do tohonatai dipatuduhon ulau tai do tohonatai molo sadaina na boy mangarajai keluargana ya nakonna dohot na boy mangacarisa tutu mahita partohonan di jolo ni debata alai molo gagal do ita di si dang boy tajari tatogu-togu ido na dumokdok songo padokan ni halak anak kokku dang terjamitai yau ia halak ku jamitai mariswang jamitaku na tu alaki alani do amuna kadongan anggo jamita na mangolu pangalahot taido asa marite paranget ta pangalahot ta dohot pangajariot ta tu anak kotai di sido nagabe tutu ita partohonan di tonga-tonga ni huriai manangise pehita partohonan di huriai alani tu hita saluhut na napungun waeng di tonga-tonga ni huriaon marite hata ni debata ditogiot do ita radi jalahubas maita managam haroro ni Tuhan Yesusi dohot mangulakon akkau lautan adinggan songon na porsia di Yesus pasidik ko nak hagiot ni daging di Portibion amen martangiang maita mauliate ma Tuhan dipaingot cala di gilhodo siak kami Tuhan asaradi hubas managam haroro mali Yesus cala harorom na pa 2 kali honido Tuhan tutu songon na hinirim ni roh kanami songgop maharajaon saliling nililing nai naung pinaradim diakana porsea alani ale Tuhan dongani pargugui mahami mananggali sudia kahagiot tagiot ni daging di Portibion alai lekon mabulus ni roka di ami maka porseai dohot mangiutoko Tuhan dida hodos sadarion dongan nami nama calo tohonan nagabe situa di tonga-tonga ni huriaon asa toho tutuna sida partohonan pargugui mana sida Tuhan mangusung dohot mangulakon tohonan nasidai asa unang gabe lebaro hana sida di tohonani
Alai totong nasida Tuhan, marsi tutu makubasi huriam, doho tau hasang apo di guar mung mapakubasion nasida. Nang keluarga pe, na totong manukuli akamanamion di bagas nasida, songon situa. Parguguan muakai nanami, lehonon mudi nasida Tuhan hasarohaon, lau mangugu-nugu mangajari akai anakona, lau marparange di tonga-tonga ni saluut pardalanan ningulu nasida di parange nadingkan. Ale Tuhan, sude akasio basan ni huriam, upasatami matuho asaho matotong margugui ho kami. Mau liate mariho Tuhan, marite Yesus Kristus, jalo matang yang nami. Amen. Marede italos ditikina marede mata pasahat piliatna. Maka tidak pun hasang apon
hata nuaing sahat mahita tu acara pasahaton tohonan hasit tuaot marede mahita sian bukuede nomor 720 sia ayat sada. Marhite-hite goar ni Dewa Tama, anak dohot di parbadia. Amen. Hamu aliak kadongan nasahuriaon, dida hamu don waeng dongatana jongjong di son natapilit bahen situa di tonga-tongata. Naeng pangidon nasida ma pasu-pasu sian Tuhani. Asa margugo nasida mangulahon ulaon nasida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa di HKBP. Sada pangula ni huria do nasida mamata-mata hodongan akan apinasahat tu nasida. Dohot mangaramoti parange nasida. Molo di boto nasida na hurang ture parange ni manangise. Ikon picangon nasidai manang pabuaon nasida tu guru dohot tu padita asa di pature. Dua madasdas dongata tu parmingguan dohot mana kasialana ubahen nasoro. Tulu madasdas anak boru sekolah asau dop ro. Opat manikir akan amar sahid jala paturehon nariko tu nasida dohot nasa natar patu pasa alai narumikot masih ngoton hatani dewata tu nasida dohot tu mangyak kosa. 5 mangapuli akan amarsak paturehon akan adangol dohot napugos. 6 mangapuli akka si pele beku akka parugamo na asing dohot akka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Itu mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon nariko tuharajaon ni debata. Ope hamuna hinakolongan naeng takas boto nami burjuni rohamuna mangaraduti ulaon hasit tuaoni dibaheni alusi hamu mana husukutonon tuhamu naulo do hamu mamarangehon parange natama dijolo ni debata dohot dijolo ni jolma naulo do hamu majalo ulaon hasit tuaon songon na hupajocorodeng tuhamu
naolo dohamu mangaraduti sude sian nasa roha, dohot sian nasa gugumuna hobar tuhata ni dewata, molo sadarohamu mangului saluhut nai, jala marpadaton sude nai di jolo ni dewata, dohot di jolo ni dongat taon, alusi hamuma. Sadarion, Minggu 20 September 2020, di pabaki tuhattado, gabe situa, amata hot mangasitua sidabutar, di wilayah Judea, AKBP Harapan Jaya. Dot hata si paingot siya natani debata, biar mida jahobado parmulaan ni hapistaran, jala parbinotoan nya kanabadia do, hapatason. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia tuhata, paboa na pinadaton muna, jala paboa na ulu do hamuma ngula-ulau ni debatarap do tami, itonga-tonga ni kuriana. Sai di parrohai, Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus marhiti-hiti tod di parbadia mahamu, maka burjuhon siulaon na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap guarni debata di tonga-tonga ni Huriana. Amen. Sadarion Minggu 20 September 2020, di pabakit debata do gabi situa, amata bintang siaturi, mangula di Hulia, wilayah Jerusalem, AKBP Harapan Jaya. Dohot si paingot sianata ni debata, raduti mapatiki somarlidang, sohasurahan, pai matarida Tuhata Yesus Kristus. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhata, pabua hotni padan muna, jala pabua na ulu do hamu mangula-ulau ni debata rap dotam, sai di parrohai, Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus, marite-hite tod di parbadia mahamu, maka burjuhon, ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap goar ni debata, di tonga-tonga ni Kurianay. Amen. Sadarion Minggu 20 September 2020, di pabakit debatado, gabe situa, amata parasian pasaribu, di AKBP Harapan Jaya, wilayah Efrata. Dohot hata si paingot sian hata ni debata, oda walu ayatul plopat, martua majol mana tumangi honau, marjaga di labung ni pituk hari-hari, mangaramoti akka nang di bahalku. Amin.
Jalo hamu mapasu-pasu sia tu hata pabua hot ni padan muna. Jala pabua na ulu do hamu mangula-ulau ni debata rap do hotang. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Marite-hite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasahat tu hamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata itonga-tonga ni kuliana. Amin. Sadarion Minggu 20 September 2020 ipabakit debatado amata Junson Manulang gabi situa di tonga-tonga ni huria kapipi harapan jaya di wilayah Sion. Dohot ata ni debatasi paingot di nasida natar surat di Efesus 3 ayat 12 marhite-hite ibana dapot tita hiras ni roha dohot dalan masuk di bagasan roha napos nama kaporsya ibana. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia tu kata pabua hotni padan muna. Jala pabua na ulu do hamu mangula-ulau ni debata rap do hotang. Sai di parrohai Tuhan debata amani tu hata Yesus Kristus marhite-hite tod di perbadia mahamu makaburjuhon siulaon na pinasaha tu hamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kuliana. Amin. Yon Minggu 20 September 2020 dipabakit debata do gabi situa amata terang nandu sinaga di HKBP Harapan Jaya di wilayah Galilea. Dohot hata si paingot dinasida marhite hata ni debata tar surat di Efesus 3 ayat 10 itu asa maringanan Kristusi marhite hite haporsiaon di bagasan rohamuna. Gabi hot hamu marurat jala marujahan di bagasan roha na holong. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia tu hata pabua hot ni padan muna. Jala pabua na ulu do hamu mangula-ulau ni debata rap do hotang. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marite-hite tod di parbadia mahamu maka burjuhon siulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kurian. Amin. Sadarion Minggu 20 September 2020 dipabakit debatado amata Henry Tupak Parasian si majutak gabi situa di HKBP Harapan Jaya di wilayah Hermon. Dot hata ni batasi paingot dinasida poda saplono mayat sia rohani jol mamar sakap dalanna alai Jehovah do patot tulakana. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia tu hata pabua hot ni padan muna. Jala pabua na ulu do hamu mangula-ulau ni debata rap do hotam. Sai di parrohai Tuhan debata ama ni Tuhan Yesus Kristus. Marite-hite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasahat hamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kulian. Amin.
Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Gabe Situa Amata Riki Kumamba Pardosi Mangula di AKBP Harapan Jaya Wilayah Efrata Dohot Atani Debata Sipaingot Dinasida Poda 27 ayat 12 Sai tarehon maroham tu pangajaran Jala pinggol mutu mangihon akka hata parvinotoan. Amin. Jalo amu mapasu-pasu siatu hata pabuah hotni padan muna. Jalo pabuah naulu do kamu mangulau-ulau ni debata rap dohotan. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasahat tuamu sadarion. Asa marsangap guarna di tonga-tonga ni Kuriana. Amin. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Amata Paung Simajutak Gabe Situa di AKBP Harapan Jaya di wilayah Nazaret. Dohot Sipaingot sianata ni debatana tersurat di Sada Timotius 4 ayat 14. Unang niang roham disilehon-lehon naidiho na pinasahat tuho marhite-hite panurirangon dohot pangapehon tangan sianaka situa. Amin. Jalo amu mapasu-pasu siatu hata pabuah hot ni padan muna jala pabuah naulu do amu mangulau-ulau ni debata rap dohotan. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di parbadia mahamu. Maka burjugon siulaon na pinasahat tuamu sadarion asa marsangap goarni debata di tonga-tonga ni Kuriana. Amin. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Amata Benni Sahalatua Perlindungan Pasaribu Gabe Situa di HKBP Harapan Jaya wilayah Bethlehem. Dohot Sipaingot sianata ni debata Mapoda 10 ayat 20. Biar mida Jehovah parohon amuluan cala halak nasabam roha marsonang-sonang do dang manginona cea tuiban. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siatu kata pabuah hot ni padan muna jala pabuah naulu do hamu mangula ulau ni debata rap dohotan. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasahat tuamu sadarion asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni Kuriana. Amin. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Gabe Situa Amata Yan Peters Bungaran Purba di tonga-tonga ni Huria HKBP Harapan Jaya di wilayah Suria. Dot Sipaingot sianata ni debata natar surat di Poda Pitu ayat sada. Ale yanaha sai radu timaka taki jala pajok tu bagasan roham akka tonaki. Amin.
Jaloamu mapasu-pasu siat tuhata pabua hotni padan muna. Jala pabua naulu doamu mangulau-ulau ni debata rap dohotamu. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Mari ite tod di parbadia mahamu. Maka burjugon siulaon na pinasaha tuamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kurian. Amen. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Gabe Situa Amata Parluhutan Amonangan Tumanggor di HKBP Harapan Jaya wilayah Kanan dohot si paingot sianata ni debata Parjamita 12 ayat 10 tulubi abiari debata galarado tiak katonana aido inana singoton ni Ganup Colma. Amen. Calo amu mapasu-pasu siat tuhata pabua hotni padan muna. Cala pabua naulu dohamu mangulau-ulau ni debat Arab dotan. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Mari ite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasaha tuamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kurian. Amen. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Gabe Situa Amata Laster Paminton Sinaga mangula di HKBP Harapan Jaya khusus wilayah Bethlehem. Dohot hatan di debatasi paingot inasida sian poda 22 ayat 10 sia. Sai marhaposan tu Jehova maho ima upabotohon tuho sadarion tuho ma tongoni. Amen. Jalo amu mapasu-pasu siat tuhata pabua hotni padan muna. Jalo pabua naulu doamu mangulau-ulau ni debata rap dotan. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Mari ite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasaha tuamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kurian. Amen. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Gabe Situa Amata Polma Lispa Siregar di HKBP Harapan Jaya wilayah Cetun. Dot hata si paingot sianata ni debata dinasida Parjamita pitu ayat sada a. Tagonado barita nadenggan sian miak na khusus. Amen. Calo amu mapasu-pasu siat tuhata pabua hotni padan muna. Cala pabua naulu dohamu mangulau-ulau ni debata rap dohotan. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Mari ite tod di parbadia mahamu. Maka burjuhon siulaon na pinasaha tuamu sadarion. Asa marsangap goa ni debata di tonga-tonga ni kuriana. Amen. Sadarion Minggu 20 September 2020 di Pabakit Debatado Amata Erikson Utapea Gabe Situa di HKBP Harapan Jaya wilayah Kanan. Dot si paingot sianata ni debata natar surat di sada Timoteus onom ayat onom pangomoan godang dotutu hadaulaton anggo mardongan sabam niroha. Amen.
Calo hamu mapasu-pasu siatu hata pabuahot ni padan muna. Cala pabuan aulu do hamu mangulau-lau ni debata rap dohotang. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Mari ite tot di parbadia mahamu. Maka burjuon siulaon na pinasatu hamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni kurian. Amin. Hamu akadongan na di huriaon, cakon hamu ma nasida di bagasan dame, sudi mahangitaon manggugu tu mangyakon nasida, asa majadi ulaw nasidai, uhut makorhon asa ngapon ni tuhata, cong-cong mahamu. Martangiang mahita, ale Tuhan debata manami na di Banua Gijang mau liate marohanami tuho alani asini roham di akadongan namion sai tabai ma tu rohana sida akasilehon-lehon ni todi parbadia asalam marroha calamar gugu nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida sadarion asima roham dohot di sude ruas ni huriamon asalam hot hapor seaon nasidabi calalam ture parange nasida mangyutoko sungguli maroha nami asa masih haholongan unang adok si picangod dihan asalam rarat arajaonmu cala marmulia goarmu nabadiai amen udul mamu nuaeng pasahatot tamatiki laho macakon nasida madok hata mewakili ruas ni uriata alani pinasahat matu amata raja guguk nasian wilayah Jerusalem dungian no diuduti na mewakili parhalado amata situa F. Arwan. Salo. Mola tema di tuata di siala tikena pirana rena sadarion ina saut mangula mangalia tohonan Tuhan waka amang parhalaru nami. Selamat datang di Huriah KBP Harapan Jaya nagabi pangula nagok kamu sebelumnya calon situa gabi nuanga gabi situa. So nabi negi munai do nemang padita nakaning adong go tugas-tugas nalau siulah honomu mungkin 8 apa 7 mengingat keterbatasan waktu dalam masa pandemi COVID-19 bah tinggal maulahamu nabi negi munai nakaningan asama anggiat margugo mahamu mangulahon sude ulahon na jinalomuna gabi situhamu minimal di wilayah muna patadaw kamu ma diri muna bahwa kamu sudah gabe situa di wilayahi mangula na paling pertama manungguli nasida asabuy nasida marminggu di Jabu manang di Huriay mungkin di hari na mangihut sudah lebih baik statistik ni Huriat tahun tungadok kamu gabe situa nagok di Huriaon di kamu inanami situa
hamu gabi inang situ na manuay guarna, dukuk kamu ma hala amatta mangulaw na kaulaw ni huriyay. Unang gabi partutuka kamu di hala amatta di nama jalo tohonanon. Ade, di saat ulah hamu tohonam munay. Molate, horosma. Puji Tuhan, mulai ate tarok tutuhatta di sial mardala do dengan pelantikan ni para duta di tonga-tonga ni Huria HKBP Harapan Jaya. Dihamu doan nami perhalado na baru tabison. Kami doan muna perhalado nang jumulu sekamu. Do dahami majakok kamu ajalahut maniakok kamu asa anggia nian margogo hamu mangulahon tohonan hapar haladoni. Mulut bengek dohita mangari-mangi hapar haladoni masai borak dunia. Banyak tantangan dan rintangan. Semua mata sian ruasi mamereng hita, mamarohon hita, tu dia hita malak. Dang holan hamu amanami, nalijo perhalado. Doho do dihamu inanami, tongga birokon inatani perhalado. Jadi berubah do. Jadi dihamu ina. Gabe doho dohamu menyandang gelar ha perhalado ni. Inatini perhalado. Dang holan amai. Jadi takas dutong borak ni. Sehingga adong koi rokot hatani Tuhani mardokon. Surokku mahamu songon biru-biru tu tonga-tonga ni sirigal. Dengan kata lain, begitu banyak rintangan-rintangan ataupun yang begitu sulit dan sukar sehingga kadang-kadang kita mau menyerah dan tahan kita. Seolah-olah sono dape saya ni pikir dodung perhala du iba gabi dengan panguluani gabi sangap iba HP hita mempersangap pon guar ni di bata marhite-hite perhala dutai ikon marsangap di bata marhite-hite tohonatai dang na gabi hita pasangap-sangap pon dirita. Sama sekali tidak. Boha asa marsangap Tuhani jala duhut nang ruasi pe marsangap di tangan ni harajau ni di bata. Jala tong sudina akaruasi tahehei gabi ruas na mangulu di tonga-tonga ni uriatta. Mulut tarima gitu musia. Kadang-kadang hapar haladunun di luar nalar do pikiran kita. Dari mulai kita dita biskon, adonggo didirita maldokon bohado noai, boido pikuloku tohonani. Jalarong ko pura itu hatta mandokon sahat ulahon tohonan mi iko sahat deh jala unang gabi putus tengah dalan ala na memang ada takwi kan saya adong bi alai
barhiti hari itu hatta saya sama tong di lawan hita tohonatai asa barhiti tohonatai kita sendiri pe seolah-olah cara hidup dan perilaku kita terkekang. Nana yang mengulau apa kita laksoni ay parhalado daw pasti ada itu nanti tujulanon di ulaun satu tiki pasti do tergerak rohata daksi ulaun ay parhalado daw sosoni na nyata saya ribut ay natani parhalado daw akan datang sendiri. Jadi sama tiba sendiri ya sudah 10 tahun ya perhalado pahit getir ataupun ibarat angin yang bertiup pohon yang merongrong mangkalehod hita aido nerokon hamiro ngamuna perhalado majakon uhut mana kau kamu asang giat boy sahat ulau namu tohonan munai mulate mah Tuhan berberkati horas mariamu selamat memikul tohonade butima mangapuma akasitua na baru macalo tohonana sadarion na mewakilisa jongjong mahamu dijulu sudi aka situa nai baru alai sada mama dok hatana ngadep turuas agak melengkung nggak mau. Shalom. Mulutungau pe na mewakili pasahat hatan nauli hatan nading ka di bagas atikyon mewakili akadongan na di tabalhod di bagas partikyanon ulima rohata. Mulai tema di tuhata di sude dengan di basana tongtong boy martupa ulaun panabalon di situ di bagas atikyon di bagasan hadinggano doho las ni roha. Langsung nido mulai ni roha nami dihamu amang padita nami na 2 tahun bulunon diajar-ajari hamu hami di paingot tamu jala tongtong dibimbing hamu hami sehingga ma sude na niajar humunay itu hami boy hulau kami gabi marparbuy jala dok suat tonon nami tuak karuas ni huriaon jala saya tuhat tama nama masu-masu hamuna dileo dihamu gogo do las ni roha di namang uluhon huriaton song-song inang padita nang Bibil Pro moliate maroha nami dihamu song-song ni do nang tuhamu dongan nami parhalado hamu do tirua dihami tong-tong ajari hamu hami dia kapar lakaon nami do nanek sulaon nami unak pasobu hamu alana tong-tong do hamu gawe perguruan nami jalatang yang munai tong-tong do pangido kami asa tong-tong ditanya ko kamu hami boy hami margogo akaulaw na pinasahat na to hami langsung ni do to hamu salu na ruas ni huriaon khusus nama hamu nasian wilayah na pabor hatami laho situa di huriaon dia mo manami nanami nang salu na poso daktarulahu kami molo so alani tangyang muna alani molo tukpe humurak kami dia kaparulaw nami upang idoho kami to hamu unang rimasi hamu hami unang uhumi hamu hami alay tangya ko kamu ma to mata na martua de bata asa tongtong dileo gogo di hami mangulahon sakak ni de bata di huriaon jadi langsung ni mah dihita nang situa naung ditabalho di bawasa pertikyanon naking nung atakas di basaha amak padida akadia na nang siulahon otta margogo mahita mangulahon ni adok pitu nak kiningan akaulaw ni alay muluboy napawaluhon tajaga ma hasadaon doho hadameon ni ita akka parhalado
Songoni majo nabuhi tarpasahatami sehalinai amang do inang tangyang munay do na pargugoy hami. Songoni mau pasahatami tuhat tama nama masuk-masuk horas ma. Kurian itu hata marede maita siap buku ede nomor 730 ayat sadalas jongjong maita. Tatangnyakon mapili atau tu debata ali debata manami na di banua gijang hodo haroroani saluut si lehon-lehon na dinggan do nasa uli basa nama uli utus upasatami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolo pasu mai jala ramoti asau parase yang hami pilihanon pati bulo na raja onmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marite ite todim asalam utadda hami gudang nisi lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di banua tongaos songon na di banua gijang lehon matu hami sadari onang uduan siapa hari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami una kami tu gio tu pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihamuak kamanginang jala laos ditiki haruar hitanon tapasahat ma piliata untuk pengadaan dalan marite-ite kotak pilihan persembahan naung adong di parade uriata
oras madita. Sido ya. Kenapa? Tuaka situan ay baru Jongjong Mangudison Jongjong Mangudison molo peso di jalak kita dapeting uy kita Jongjong di julun menatap at kalungata